Los Andes, jay uksankiriwa. Jilata Edwin, kamisaki jallalla, hermano. Jallalla, jilata Isaac Huarachi. Aski tardekipanaya taqpacha radio chikunakar arumt'asiñäni aka tardena. Khitinakatixa yapumpi uywampi pata tuqin sarnaqasipki jupanakaru siempre jupanakaxa arunt'ataw. Nayaxa arst'awañ muntwa como provincia Los Andes uksat purt'ankasinxa. Chiqas jichhürunakanxa mä kutimpiw sallqantat uñjastan. Jiwasanakaxa, jiwaspach apnaqasxañän sasaxa, janikiw mä kutimp sallqantayasxaktanwa. ¿No? Jilata Felipe Quispe wal luchawayi. Jiwaskam aka waynanakax universidadan qharsa, jiwaspachapini apnaqasxañänix, pero janiw ukar puriwayxtanti. Utjiwa, ukatwa mä arsawayän jilata Felipex. Janiw jiwasax kusäktanti. Wilampiw firmasiñäni, wilasampi. Uk arsawayän. Pero naya sawañ muntwa qharürutakixa mä cabildo jilata Nilton Condori, jupawa p'iqincht'awayi. Ukaxa qillqataw Constitución Política del Estado, artículo 11 uka taypina qillqt'atawa. Apsunawa, jiwasaxa mä cabildo abierto, ukhamaraki mä referéndum jiskt'äwiru pursnax, marka markachirinakaru. Ukax qillqt'atay Constitución Política del Estado, janiw marco yaqha sañäni kamachinak ukxa jiwasax vulnerktant, kamsas jupanakax sapxiw, alaxakiw jupanakax tantachasipxi, ukhamana qharüruxa legalmente uka cabildox apasini bajo la Constitución Política del Estado uka taypin. Qharüruxa kuna amtäwiri purt'chiñäni uka cabildo a cabeza de la Confederación Sindical Única Trabajadores Campesinos de Bolivia, jupanakaxa wali pantalón chinkat'asipxañapa, ukhamaw sarxarupxañapa. Marka markachirixa, jichhürunx wali chuymawst'atawa. Comunidadanakanwa wali chuymawst'ata, jichhürun kunjamas, votonakampixa engañjasawaytan, vototakixa wali sum ruwt'asawaychistu jiwasanakarux. Pero jichha kunawsatix sañäni, jiwasanakar yanapt'xit sasaxa, más bien jiwas contraw apsxapx leynaka. Uka ley 157 kamsis impuesto pagxapxañapaw jisk'a uraqinakatxa. Pero Constitución Política del Estado ukan kamsisa, todos los pequeños propiedades están exentos de pago de impuestos, siwa. Entonces, kamisarak ukhamanak apsxanista aka gobiernosti, janipiniw akch'as walikiti, nayaxa Confederación Sindical Única Trabajadores Campesinos de Bolivia ukar ch'amachtwa, pero jilata Felipex siriw estrategia jiwasa apnaqañasaw sasin. Kunarat janiw mä rat, kunaratus wakt'añakikit siripi jupax. Pero amtañasawa nay uksa amtawarakta jupanamp irnaqawayapxtwa. Wakisispaw jichhürunxa mä k'iti jilanakas kullakanakasaxa pata taypinakanxa yapumpi sipkiw anchhita. Wakisispawa aka mayu phaxsit wali ch'amampi sarantawayaña. Y kunatixa amtäwixa jiwas aymaranakanxa, kunjamatix 2003-anxa mä gobierno jaqsuwaytanxa, ukhamarux purt'awaysnawa. Janiwa jank'akaspati, sañäni u ch'amäkaspati, aka sañäni Qullasuyu markax mayatix mayacht'asiñänixa, janiw mä tiempo aguantayksnat aka gobiernox, porque sallqantataw jichhürux uñjasawaytan jiwasaxa, aka lunthatanakampi, jupanakaxa millón, millón, jichhax kamsis, carcelaruxay chhawstxapxta, jichha carcelan phuqt'asipki uka lunthatanakax, uka juchaninakax siw. Mä ratukiw carcelar, yanina añisit amtapxañän, millón, millonana qullq apsawayapxi. Ukatxa, carcelatakix mä 2 millón gastarakchi. Ukatxa, wiñayatakiw millón, millón imasipx qullqinakxa. Jichhürunxa aka diésel ukatxa, gasolina ukatxa, igualaraki negocion, kunjams negocio apsupxi. Entonces, jall ukanakaw jani jilata Isaac askikiti, naya ch'amacht'awañ munt qharüruxa wali ch'amampi, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia p'iqincht'pana, ukhamata aka kuna amtäwiri purt'awachiñän ukaxa phuqhasiñapawa, y phuqhayañasarakiw marka markachirinaka. Jallalla jilata Isaac, askiwa arant'awaysmawa, aski tardekipan sasina. Waliki, waliki, jilata Edwin Huampo.